Khai le tuni-in ah Zo lengthe le Zomi lengthe bang kilamdang hiam cih tawmkhat hih Zogam, Zo leitang pan le Zo huihva a tauna, Zo tiktui a luanna, Zo huihkhi hong nun hiauhiauna mun panin ah tawmkhat hong hopih nuam ing ei. Zo lengthe ci-in ah kum tampi sung a kizang keima lawmte, ziah Benjamin Lianpite, Thawnpite, mi tampi takin ah hong zat toh khitsa hi-in ah, hih Zo lengthe panin ah Zomi lengthe nong khel toh uh tak ciangin ah tawmkhat a khiatna kilamdang lua mahmah ahih manin ah, hih ka omna mate Zogam, Zolei le Zo huihkhi a lanna, a luanna panin ah tawmkhat hong gen nuam ing. A masa in ah Zo i cih pen mi i genna hi lo-in ah, Zolei, leitang a genna hi-in ah, Zogam le Zomi i gawm tak ciangin ah i tomlak nadingin ah Zomi a kici ahi hi. Zong tentak zaw ahih manin ah i pu i pate in ah i gam i lei adingin ah Zogam, Zolei a ci ahi hi. Tua ahih man ute naute, tuni-in ah i phawk ding le i theih dingin ah Zo lengthe ci-in ah lengthete hong khuan tak ciangin ah i lakamte ah i zat hi-in ah, hih Zo lengthe pen laphuakte in i zat tak ciangin ah i Zogam panin ah a piang thete in ah i zuan hong hehnem nadingin ah Zo lengthete hong khuang hi, Zo lawktate hong tau hi ci-in ah lakam a i neih ahi hi. Tua ahih manin ah hih Zo lengthe ci-a, Zo huihva ci-a, Zo huihkhi ci-in ah hih i lakamte pen Zomi lengthe nong cih tak uh ciangin ah neu mahmah, neu sek hi hang. Kei muhna hi. Ahi zongin ah Stephen Mangte pawl ahi zong hih a sudaw tampi takte in ah idol i zat tangin ah Zomi lengthe a kizang hi ci-in ah hong phisian hi, hong gencian hi. Idol i cih pen lakam hi lo hi maw. Mihing khat in ah siamna a neihna tungtawn a idol a kici in ah, Zo lengthe, the i cih tak ciangin ah Zomite adingin ah i lakam hi-in ah, hih Zo lengthe hong khuang ding a ci-a la i phuah tak ciangin ah, ni khat ni tak ciangin ah a tulcip, a kikhulcip hih i Zogam, i Zo leitang pen hong mawng kik ding, Zo huihvate in hong zuan kik ding, Zo vaphualte in hong zuan kik ding, Zo lengthete hong khuang kik ding, mimvate hong tau kik ding, hih i Zogam pen hong mawng kik ding hi ci-in ah laphuakte in ah lakam a i neih hi-in ah, idol le lengthe pen tehkak theih nading om lo hi. Zo lengthe in ah bangmah siamna nei lo-in ah a mei tabau ah ganhing khat i khuan hi lo-in ah, idol ci-a i khiat tak ciangin ah tawmkhat idol i khiatna zong neusak tuam hi. Zo lengthe ci-in ah zomsuak zaw leng pen lakam i bulphuhna khat hi-in ah, Zomi lengthe sangin ah thukbun zaw ding ka ummawh hi. Zomi lengthe i cih tak ciangin ah Zomi ganhing cih bangin ah a la zong om ding ahih manin ah, hih pen mi khempeuh in ah i sandan hong kibang lo ding ahih manin ah, ahi thei leh Zo lengthe mah ci-in ah, Zo huihkhi mah ci-in ah, Zo lawkta mah ci-in ah, Zo vaphual mah ci-in ah, Zo ciktui mah ci leng i lakamte in ah a khiatna om zaw ding hi cih tuni-in ah hih gam sung gam leitang panin ah, Zogam Zo leitang panin ah kei Zomi khat in tua bangin ah hong gen ka hi hi. Ka gendan tel hang maw guai. Zogam Zo leitang panin ah Zo lawkta hong tauna gam le lei pan, Zo lengthe hong khuanna mun le mual panin ah kei Zomi khat in ah hih lai panin ah thu hong gen ka hi hi. Ka gen nop in bang hiam cih leh, Zo i cih pen mi hi lo-in ah leitang, i gam i lei a genna hi-in ah mi hi peuhmah lo hi. Mi tawh i gawm tak ciangin ah Zogam Zomi hi-in ah, tua pen i tomlak tak ciangin ah Zomi ci-a a kisam hi-in ah, i thu pen la tawh thuthuk taka i let theih nadingin ah lakam in ah a kizang Zo lengthe hi-in ah, Zo lawkta, Zo huihva, Zo vaphual, Zo ciktui ci-in ah tua banga lakam a pai ahi hi. Zomi lengthe cih bang om ngei lo ahih manin ah hehpihna tawh hong phiat kik mai un. Ahi hangin ah no thu hi maw, tua pen kei kong gen ding ka tau a ni.